Järgnevalt uurime Luxterra sisustuselt, mis asub Ülemiste keskuses, kuidas valida sobivat garderoobi. Luxterra sisustus esindab juba 60 aastat turul olnud Skandinaavia brändi Elfa. Kui ma soovin garderoobi tellida näiteks magamistuppa, millest peaksin alustama? Kõigepealt ma võin küsida teie käest hästi isiklik küsimus, kui palju asju teil on. Ja siis arvatades sellega, ma võin pakkuda teie igasugused lahendused, mis nagu kõige paremini teile sobiks minu arvates. Ja muidugi, kui teil on võib-olla juba oma visioon sellest olemas, siis me lihtsalt leeme kõige parem variant teie jaoks, siis meie süsteemid just annavad seda võimalust. Kas on ka selline variant, et teie inimene tuleb koju, näiteks võtab mõõdud ja annab ka soovitusi? Hea meelega me pakume seda teenust, et disainer tuleb ja pakub kõige parema varianti. Milline valik on teil karkasside osas? Meil on pakkuda kaks värvi, tooniks valge ja metall. Kas vastab tõele, et teil on oma disainitud uksed? Jah, me disainime uksed siin ja siis tellime tööd Eesti ja Läti firmadest. Ja ukse materjalidest meil on hästi suur valik. See on puit, spaneeritud puu, laminaat, klaas ja hästi uus ja ilus toode, Austria dekoratiivpaneelid, sibu. Kas te annate ka klientidele soovitusi detailidest, et kui on palju kingi ja nii edasi? Seda küll, seda võiks kõik kohe arvestada, et just pakkuda kõige parema varianti, siis no mõned nagu koguvad kas kübarad või kingad tõesti ja sellest sõltub siis see garderoobi sisu ja kõik see paigaldus. Kui on mõnel inimesel näiteks 5 või 10 aastat tagasi tellitud Elfa garderoobi süsteemid, kas on tänasel päeval võimalik ka sinna juurde? Ammu ostetud garderoobi juurde võiks lisada neid uusi elementi, siis nad on kõik kokku pandav. Näiteks lipsuhoidja või lisa kingahoidja või väiksed korvikesed, nagu ukse korvisüsteemid, sellised asjad on olemas. Teil on olemas ka e-pood, et kuidas käib e-poest tellimine? Hästi lihtne, nagu kõik e-müük toimub Eestis. Kiire ja lihtne, see on meie loosung. Ja e-poest saab tellida ka riiulsüsteemid, lisakorvid ja igasugused garderoobi asjad, kui ka kardinapuud, rulood ja žalusi. Meie tarneaeg on 2 nädalat. Mida lisaks garderoobidele pakute, mida soovitate magamistuppa, mis muudaks selle hubaseks? Muidugi tekstiilid. Meie poes saab valida igasuguseid kardinat teie mõõdude järgi ja teie disaini järgi. Ja siis voodikatted ja padjapüürid ja igasuguseid ilusad pehmed ja mugavad asju. Meie värvide valik on suur, paneelide valik on hästi suur ja me leiame iga kliendi vajadusele sobiva lahenduse.